aujourd'hui j'ai décidé, pour se retrouver, de te proposer quelques lectures. Des lectures de poèmes très proches du micro pour t'endormir délicatement.
et celui qui parle est dans la persuasion que sa parole est jeunesse. Et le premier jour n'était qu'une bille de verre où les couleurs tordaient leur spirale. Mais au second jour, il a dit que les ténèbres soient pour y faire monter l'éclat des feux d'artifice. Au troisième jour, il s'est reconnu dans les nuages. Au quatrième, il s'est reconnu dans les eaux. L'écho de sa voix lui est revenu dans la cinquième nuit. Un bouquet d'aube a suffi pour que la parole de l'homme passe à ses propres yeux pour le principe de toute création. Les cloches pour la folie. Ici commence l'enchantement du verbe et la malédiction des poètes. Les mots m'ont pris par la main. Où suis-je, à quel petit matin d'égarement? Et qu'est-ce qu'il y a dans toutes ces voitures qui passent? Il faut les jurons des charretiers pour arriver aux halles. On suit une idée, on s'emballe, on ne sait plus ce qu'on dit. Voilà, cela commence comme cela, les mots vous mènent. On perd de vue les doigts, on perd de vue la terre, on suit inexplicablement le chemin des oiseaux. Où faut-il qu'on aille pour changer de paille si l'on est le feu? À moins qu'il ne faille, si l'on est la paille, fuir avec le feu. La paille est si tendre, mais vouloir l'étendre étendra le feu, contente d'étreindre. Or, il faut l'éteindre. Il n'aurait fallu qu'un moment de plus pour que la mort vienne, mais une main nue alors est venue, qui a pris la mienne, qui donc a rendu leur couleur perdue au jour, aux semaines, sa réalité à l'immense été des choses humaines. Moi qui frémissais toujours, je ne sais de quelle colère, 2 bras ont suffi pour faire à ma vie un grand collier d'air. Rien qu'un mouvement, ce geste endormant, léger qui me frôle, un souffle posé, moins une rosée contre mon épaule, un
Homme libre toujours, tu chériras la mer. La mer est ton miroir, tu contemples ton âme dans le déroulement infini de sa lame, et ton esprit n'est pas un gouffre moins amer. Tu te plais à plonger au sein de ton image, tu l'embrasses des yeux et des bras, et ton cœur se distrait quelquefois de sa propre rumeur au bruit de cette plainte indomptable et sauvage. Vous êtes tous les deux ténébreux et discrets. Homme nul n'a sondé le fond de tes abîmes. Ô mer, nul ne connaît tes richesses intimes, tant vous êtes jaloux de garder vos secrets. Et cependant, voilà des siècles innombrables que vous vous combattez sans pitié ni remords, tellement vous aimez le carnage et la mort aux lutteurs éternels, aux frères implacables. Lecteur, as-tu quelquefois respiré avec ivresse et lente gourmandise ce grain d'encens qui remplit une église ou d'un sachet le musc invétéré? Charme profond, magique dont nous grise dans le présent le passé restauré, ainsi l'amant sur un corps adoré du souvenir cueille la fleur exquise de ses cheveux élastiques et lourds, vivant sachés encensoir de l'alcôve. Une senteur montait, sauvage et fauve, et des habits, mousseline ou velours, tout imprégné de sa jeunesse pure, se